Тамыр мынды хунды тахаракша тана кырылды мана сактам жолга студия согрыл мажит умеева. Муну дредам жолгын эшит хада тамирар бу его ритек хор харва шат залу була норпол ба Алена Пунцуковта. Сэм бэнэ. Тамыр мынды. Мынды. Нын турун хору дугат тахан хаза режиман тыйрвы гэшипты. Манды вот ага не тогэбте не тогара так ажого дугэбте забайкаска ажого дугэбте хилын хажуда. Манжолин хажуда. Тэндэгэ дэрэл жа юнэ юнэ кабанскэн. Зонэ арадэ надэнда. Зонэ арадэ надэнда манды тэшэ дэрэл жа гэр булнэрэ отчо юнэпте. Зэ нэ зонэ арадэ надэн гэт муно кабанска эмэг тунгурхобэнэ хэмда тигэт хорэду гэтта. Анхыт рушинкэ хават хавэнэ гот алэ оролсэ жузэ хэмбэнэ гот хор харвадэг хэмда тихэдэ нэнэм рэйсонэ хаватэха зэрэлгэтэ эмэ тимэго. Тема. Манда туружунчо хавада хачын өпте. Хойула хор харвады гэпте. На нүхірі мне. Хойула би өрішулар харвады гэ. Ну, тет. Шо гансу маант харвы хавышы хувгудымны шо барылдадык. Хойр хувгудымны барылдадык. Бухы барылданды. Тет. Болтада гын бул норыл. Бухы зуна егэд яужы ябдыгы дэд. Худы хувгудып. А дургун хувгудып тете. Хойр багынадымны шо харжы ябдыг мэн болельчики. Хайр аханод мене барлыдаг. Арон дырвуты, арон тавуты нахтай хайр хуу. Затет хлыду гудта хурмине хур харавадыг гэшбдэ тигэд хадна хайшын гад ушаржа танялса тигэд булу тамиршын булу улад дэвны гэшбдэ хорады гуд. Арон далон мэнда харавжы хилы хэмбе тар нүгэ харадла варадынга яхозан шала Яхвагалет. Ну, залуда барлыкты хэмбе тигэд. Барлыдыха бульхода харавжы хилы хэмбе. Харавжы хилы атлад тигэдла. Улдан нүхүрім не. Харавдам яу-яу хар. Бей баха харавды улхуагал тигэдла. Хэдэн ты харавжы хилы? Ару юн онда харавжы хилы хэмбе. А, яхан бол. Ну, хайлы, но нүхүрінгу харавжы ябхадын харжыл ябды хэмбе. Тигэр, тигэд харвэш гэхэдын тигэд турушу забайкальскадымны турнир болохан джинсирик надын тигэд тэнды харва хэмбе. Тигер харвжыл ямнылды да сокта. Тэ хар хамбылма чигелвэ юнда горочи место хун бэна ша харвжыл. Ага, хорнын онда ванды но. Либо 17 онда хай харвжыл хэдэ ба. Хамбылма чигелвэ юнда горочи. Хорэ ва. Но. Тэрла. Ну хорня множил хэн харва, множил мане за Байкальска крайда мастер спорт тэгэт по национальным видам югдык. Множил норматив выполняган. Затигат унды хор харва, тигат юне илгарды хаймда. Тиму хор харвалга. Бурят унды хор харван, тигат мин тамерет юго общи приняты выхова, да? Югоре илгаты вытыгу. Ти урнам тне юм тар, он уже ондо тар югор. Ухры тар юр югор хэхэн. Мене классическое, но мене бурят харваны юм номне андотр халта современный була. На классике плечо классического роль гум барахун тегетра. Ху халта нега прицел ихо те. Эвур номортне на уже на шаге ихо гора халта андогар харвата. Тара югоро эсимире харвата тара. А халта андо. Хорша хахидин намдан палочка гад бедик. Классическая юндатна, а эвернамдатна байкой хатушы гуна. Зэ, ну, хайхын алтыргынна дэн болгын амыктун гүрхэн бэн хэн да тигэтэнды баха таан тхавадын бэн тиму гу хур харвагар хору дүгэтта хыр хавады жирхэн бэн гэшбда. Тима, ну, алтыргынды монголор ябжахад гайу бэна, тэнда манды хайнар окта, тигэттэр харванин нэгэ халтэнэгэ юн хору байхы байра халт худууд онда тэвола тэтэнда но гой харбан болна яхозаншалар хо уже ортаны яхозаншалар хо харбан болна хо харжа хат гой вена тэгэт мандат но нүхүрүмне турушунчо өөр номер харбаган би ана бурят номер харбапча мандат бурят номер харбахада но где-то би зургачы эми а хорыда хуртай а так тэнда таун хүни яга тавин кун тихде ихнер өрүктө кун 25 25 гэдэг команда ихнер сончук сончук нэг аа
Атигат ихнурнуудэ талар хэр хүндэгэгэл. Но ихнурдэ талар яла манэхин классическэгэ видэрин гурвчэ хорева цапэкаскэни тагэ таблюдо фатанигэт. Рыз нога тоже запекаскому не тогам не хун люто фабелик тегет нухренова трушинте. А эвернамор он дохну тарва, эвернамор арюна малонова гет тонхен вот зургатче горева мен излилда. Манен же тога? Мане запекаска. А тегет хдыга хдыга утру бухлим удре трушита. Горун удар лада, углан хо удишо волтар лада, харван баланда. Ага. Ти зарему ми се нуд нугутар савлада. Но ти душа. Тамирета лар яго дахн балатига. Ти и горочи дуртын наймын хэн харвашыда улугут но стадион дэр харвола наймын куни эры зонуды и эмы зонуды ти горочи дуртын ага. Тигэт аврыгы болонын авто унады хурто тигэ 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 баха дарна даймыгы баха юн бахал бурят бахал агын етэ хашан бурят бейгэн лда тэрхун шуу лдана аврыгы болады. Зэтигэт хэр вэнэгэ шопэгэт юнда моглэ бурядут тэ танил сахэм туда шинэхэнэш бурядут ява йогэтэ тигэт канцэ манэгэт буряду устэ убрубэгэлэ хизарта буря эрху можду канцэ орд гурнсо бурядут вэнэгэ хэмда ондо тэхи бурядут тэгэт харилс жэйб кэдэ хэр вэнэ. Эгэдэ хуэрлэжэ зугалжэ ёхэдэ ойу вэнэ хул бухэ юму на хуатлил вэнэ лда тэрлэ. Хылым нел холда халта лонда ул хан жекелжен. Бушым нел холлары. Хол бурядан галы ул бахал барат бахы жарылты хоявнылды. Зе тигат бул тухага хорды гот та хылмыт ахдын арундалан гот та харбы жекелетген та арайонда. А тигат хзет нел сад булу бул от хды ухи бутты го хоры. А хоен менге таң гонда би. Бинду уша деди улан гот деди хорголдургын би тигат. Сылыр армада яват тетер забакаска дасны хылыр забакаска шамби тетерле тенде погранишне ажылдар отла тенде улут тетерле нукурти ятан сат булел болотла муна дурун кугутте гурун кугут нэг басхатте басхамне хойтте муна ба тетерле аргот гылжада але оно муна би муна пенсионерие буде але оно таможенды кутылдык. Тэгэл мана жикрети жикретте тэгэл мана харбай хул бүх зона хендэрэл бүх зона ал явжыл бэнэлдэ явжыл зохож бэнэлдэ на зохожла а томт нэ хэд итэ том хувмнэ муна 16 тай болох байна 19 а агата хурдаг манай хөгдөт хойч хувмнэ 15 тай муна болха хуйла шорт три гэт спортивный школда хурдаг байгаадлан интернат барылда барылда ана юнда хырам жылтыта барып кышып юнда гаранхайго юнбле орд гурне юнутта соревнования мурисант яптыкко ага муну но забыкаскадым на юн тренер батыр сигмижап жаргалып гет а юн мен трушин тренер тендин барылдан ошо уйвега мен ошо уйвеген казарга Узлыхан тэнд барылда тэнд ботхого. Вот тэндэ яхал ягат бюро агыру муно гэт халт уже дэшин ошо гаркан тул агыру зарыта асра хамжи. Ага уже тэндэмне уже хэм ботжан уже уже. Но ну один из лидеров яхал болжанылда. Хубудут на яхал табынуд болжаган хэм даже анут на сэсэрлэкте гургуль дэ тэктима. Тэгэдла. Но хугудут тол мандут ло премьер хорош жол дегэдла. Зона хендран гэл дегэдла. Ю я жол тар. Тамир ихо хватылса жол дегэдла. Спорта ихо тар поддерживал жол явно леда. Тига танда да хадла гэд баха зохожуваны гэл. Зохожуваны да. Манда да хадла. Ну, бодр хойр кутны барылдха. Буди харба хапча. Хойр жанудны лхаржи ебхэм дамында.
А тэгээд юунд нэхэр байна уу? Настрой гэхүү ордорхох гэдэг. Тэ настрой ордорхох ба боёвой. Урагшаа гэл. А тэгээд мөнө зонти хэр төгсгөө байнах юм да. Намар ирхэ байна уу? Хургуулих хүн тэгээд хэр хургуулда баха болдож байна гэж хэвтэ. Тэ болдохш гэж аргаахан бол яван цоглох болдож гэдэг лээ да. Бүхэл зунаал гэдэл спортоор занимаасах хада баха болдоглог гаргал байна гэж хэвтэ. Тэгээд л. Ну хаян гүрэн алдарган наадынд хавада тэгд өшөө уртан ямар мөрөсөнөт хайша холоч харван байна гэж хэвтэ. Бити хада алдарганд харва түрүшинке би эвэрнмор харвави гоё байна. Тэгээд намтай болоо хамжи эвэрнмтай болж зарж тэгээд энэ алтарганын өөлөр бүтэ даша балбар хоман юуны дорнот аймагаа тэгш зорж шоо хамжи тэндээ ошоо харвааж тэнд өрийн гурав наадам болоо том их тэр энэ зориутаа ча зориулж ча харвааж харваан болоо морилдан и барилдан болоо тэгэд хоёула харваа хамжи тэгэд би тавч хоорья ба хамби тэнд тэгэд гоёор ява дирэбд танилсаад турулгарлара гоё байна үү? Тийм байна. Өвөр нам ороо харваадла. Ну, ондоо байна. Манай бурят намо. Ну, тэгээш ха ямар байна. Ну, урдны нам ороо харвжайхад гоё байна. Сурна ямар гэдэг. А тихдаг урдхог хөдүүд шуушан байна уу? Манай гүрэн хоо өвөр байгалаа хизараа таа. Хөдүүл хоёу. Бурят уусан зоо шоо. Өвөндө хоёулаа шоо хамжаа. Зариултал зариулжал. Биш байгаал бити хоёрл орос бурят гэдэг хүн манд. Но тэнд бүшин хо Монгол байгаа. Но амбод хэмэг үү. Монгол бурят. Монгол бурят байгаа. Сашин чи ямар ушуу төс бүрдээ тэн ад югорл ай ундын над хөгжөөж байна хүнд та харван тэгээд үхи бүтээ барилдагар саж Сашта ушо ямар юнгхо тусубуттепта юва тамиреталар тамиреши ушаха ушон доим тусубуттен тем уно аргонда лондо эмэр энэ харван болха тиге тулэрин 22-нд дулрин райондом нэ шинэ стадион нэгэ тренат крит болха харван болха ушонда забайкальска не так дэрэмне команд нэгэ лично команд нэгэ харван болха Кубок мэра Забайкальска не тэгэ. Хоо график тэлди да чигэр манд тэгэл. Лого я дэштиша я ужал ябнул тэ похлезу да. А чигэт булдыдык булдыхы хэрэгтэй хэм ба булдыдык код гэрте булдык код хана булдык а тренер гэж байх уу о хөдөө мингл бие булдык гэм. О дол цэхэн гэлэ ха мана зона хилэмсэрлэ гэрхэ гараадла. Гэрте шанаар бусааш уу юм дэвж да чигэрлэ. Бүхий өгөр гэдэл зайжил харуул зайжил гэдэл юм л гэдэг. Гэдэл буйсан гэж юм гэдэл. Наа амар жил. Зунда амардаг гэж байна. Хөтөн болоход ажлах гэдэг гэж. Тэгэл. Хөтнээ үед юу гэдэг? Хөтнээ дэл чатарал. Наа жиданы предприниматель яч гэдэл ажлах гэдэг гэж. А мөн дулан болоход юм байна. Гэдэл. Аа гэж. Хөтнээ сактны мая болдог юм. Тэг юм уу? Най мая болха. Ага ямар? Ямар нэ май болдог. А перевозка. Перевозка. Груз перевозка занимаемся. А те хилы дэрвы на хэмтэ. Хилы дэрла. Тихэдэ перевозки. Илдэвэн эд бара юм хо зо таки мапта. Тихэдэ тан та баха ханда жвол на гу тигэ. Але тан ямар ажлы не болдог. А бал чим мал ажлы нгал я болдог лжи та. Ямар. А? Ямар. Тарал че. Мане Гүрмнээ хөө бүхий шидэдэл юм хөө гаргадаг гэж та. Тэр гаргадаг юм англ хөө гаргадаг л дээ. Мөнгөр. Намай хорын. Мөнөө үйдэн үндэг наад нууд хөө бариад их занчил хэрэгтэй гэж хөө тэгээд үхи бүдэ хайшинг жо хүмүүж үдэг гэж та. Энэ тамиреталар яхаа ушо гүртэ бариадар хуулдаг гоо тренэ хийв. Но вот ан түрүүшин л вот а өгдөнгөл юу нөл хэлэх надаа оно гэртэл бурядар л хөрлөх надаа бурад хөлн алдагдаж нэрэ гэд мөн даже на юу ганц мандад үше даже
Монгол бариадууд ана шинхэн бариадууд баха хөвгдөмнө баха хятаар дуурдаг энэ шинхэн бариадууд биш дуурдаг болж байгаа нэг нь монголнууд монголоор дуурдаг болж байгаа нэг нь мандууд энэ ордоор дуурдаг болж байгаа юм чи. Тэгэд энэ ганц энэ хаанаш явахдаа гээд хөөрлөж ярлаж явахдаа нэрэл бариад хэлээ алдаж байна гэж санаж байна. Тэгэд мөн би мандад гэртээ зөрүүт хөвгдтэй хөтэйг бариадаар хөрлөдөг гэж. Тэгэл нөгөө мошок бариадаар дуурдаг нэг алтаа нөө уурдаг болоо үндэ дуу ганц ордоор дуурдаг мөн үрэ хөт бариадаар дуурна гэж чигнэмнэ дуурдаг болж байгаа нэрэ үрэ трекний алдангүй энэ мандуудла хөлөө алдаал хониггүй гэж хан нэвж энэ чихэд мөн үрэ дууш отор хоос үржэн гэдэн юм гарын утан гэж баха их нулоор унах юм ба тийм үгүй англи хүн дээр word хүн дээр гон мультик энтер юм үү хардаг а тийг душо бурят он үү шагнуулга тийм ба юу ядаг гэдэг нэн мөнгөн хонхнууд гэдэг гоё юм байдаг юм да бүгэм тэдэндэ дон үү шагнуул жаа гэдэг хани холдог гэдэг ну бурят мультик үү окей я харуулж туршдаг гэдэг и машин цай байгаад бурят дуугаал хүлч ягаад шагнуулж дуулаг тэгж зориж ядрилд бурят дараал яг тэгж зэтигэд манай харагшдта бүхэ бурядар та юнгж хөвхө юнгж үрэх байна гэж бодо. А бурят юм тал ну гэдэл бурят ангал югол хуржил гэдэл тран. Эрэ уя хүндэлжил хан хахан байгаад ну байхын хүндэлх үнэ. Но бурят ар зондо би хөвхө байна вэ? Энхэл үрэй хүснэ вэ? Хан хахан ийе юм дөхэ дэр байхын э нэг нэг яа хүндэлж хэм баялдаа болтдаа гэж хэлэх байна. Манай дам жуулгад ерж огни дараа хуваалдаа хүнд нэ их баяртай байна. Тя танта ам жуултах өндөр ам жуултах үсэн я. Тантш я хурхар байхад нэ үхи бүдэш я хүнэзэрэг ам жуултай хот хот одоо гөлөр юм болтаа гэж багсан. Тийм болтаа. Болтаа. Нэгэр манай дам жуулгад өрөө бурят тугаас уугаа агаараа дөлжиндө дахин үзэтра баяртай. Thank you.